Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Yulandari, mahasiswi PGMI semester 6. Hari ini saya akan menjelaskan tentang pertolongan pertama pada kecelakaan anak. Nah, atau yang bisa disebut P3K. Jadi, keponakan saya ini mengalami batuk pilek. Akan membagikan tips-tips untuk P3K pada anak, terutama keponakan saya yang mengalami batuk pilek. Batuk pilek merupakan keluhan yang sering banget dialami oleh anak-anak. Nah, agar batuk pilek tidak mengganggu aktivitas si anak dan mengurangi keceriaannya, ada langkah-langkah sederhana yang saya lakukan untuk meredakan kondisi ini tanpa menggunakan obat-obatan. Batuk pilek umumnya disebabkan oleh virus atau bakteri yang menginfeksi hidung dan tenggorokan. Meskipun umumnya tidak berbahaya, batuk pilek dapat mengganggu aktivitas dan istirahat anak. Nah, keponakan saya ini biasanya ceria, jadi terlihat lesu dan tidak bersemangat. Jadi kita langsung saja ke langkah-langkah penanganan batuk pilek di rumah. Langkah pertama yaitu pastikan tidurnya cukup. Nah, tubuh anak membutuhkan lebih banyak energi untuk melawan virus atau bakteri penyebab infeksi. Langkah kedua, posisikan kepalanya lebih tinggi saat berbaring. Yang ketiga, berikan lebih banyak air putih. Nah, air putih akan membantu mengencerkan dahak di saluran pernapasan sehingga lebih mudah dikeluarkan. Yang keempat, oleskan balsem khusus anak. Cara lain untuk meringankan batuk pilek pada anak adalah mengoleskan balsem ke hidung, dada, bisa ke leher dan punggungnya. Namun, pastikan juga balsem yang digunakan adalah balsem memang diformulasikan untuk anak. Sekian dari saya tips dan langkah-langkah dalam penanganan batuk pilek di rumah. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.